Tere kõigile! Ma olen väga tihti paljude teie eest tõenäoliselt seisnud ja rääkinud X-KIS-ist, Maameti kaardiserverist, aga täna ma räägin Maameti geoportaalist. Et väga palju on geoportaali pähe ja mõiste pähe räägitud või mõeldud X-KIS-i, aga tegelikult geoportaal ja X-KIS on natuke erinevad asjad, et X-KIS-ile pääseb ligi Maameti geoportaalist ja üks on kaardiserver, teine on siis portaal andmete ja info kohta. Maamet uuendas oma geoportaali välimust siin selle aasta alguses. Korraks käin üle ka selle sisu, mis ta on ja kuidas seda esilehte kasutada, kuhu sealt edasi liikuda. Aga eesmärk on koondada eelkõige Maameti poolt hallatavad andmekogude ja ruumiandmekogude info kõigi nende andmete ja sisu kohta, teha need kättesaadavaks, ka need andmed vaadata, aga ka laiemalt seal on väga palju teiste riigiasutuste andmekogude andmeid, et miks mitte ka kogu riigi andmed geoportaali kaudu kättesaadavaks teha. Ja ta on suunatud tõesti kõigile, nii ametnikele, kodanikele, õpetajatele. Ja esileht, et seal nüüd orienteeruda, kus midagi üles leiab, loogika on pisut teissugune. Päis saab otse kaardirakendusse minna otsida ja kolm seksiooni siis kaardirakendused, ruumi andmed ja teenused. Aga tänane ettekanne on pigem siis selles suunas, et kes võiksid olla selle geoportaali kasutajad, mitte selles suunas, et kuidas seda portaali kasutada. Ma toon välja mõned kasutajagrupid, kellele võiks nagu viidata, kellele see geoportaal võiks olla oluline, kes võiks sinna minna ja vaadata ja saada endale kasulikku infot. Kindlasti on väga palju kasulikku infot maaomanikule, olemasoleval tulevasele maaomanikule, kodanikule. Näiteks katastriüksuste kõlvikute päring, milline on minu katastriüksuste kõlvikute koosseis. Seal esilehel ka, seal kus oli see nende nimelt karussel, seal see liikub minu slaididel üleval, on siit ei ole nüüd näha pärast. Slaidide pealt on näha, et on see tee, kuidas sinna jõuda ja all on ka siis aadress, et saab neid järjest vaadata. Ja jah, seal on õppevideod, kontaktid ja sisestada katastriüksuse tunnus või aadress ja siis saab tabelitena kõlvikulise koosseisu pildi ja viited edasi ja saab ka alla salvestada siis üks PDF-i. A4 peale, kus kohas siis on see tabelina ja leppemärkidena on see kõlvikuline koosseis kirjas. Väga, väga siukene kasulik. Siis teiseks näiteks, et millised on minu maaüksuse, maatüki kasutamise piirangud. Selleks on olemas kitsenduste andmed. Samamoodi saab minna kaardil teha otsingu, teha väljatrükki, kaasa võtta, kus on siis tabelina toodud, et millised on kitsenduspõhjustatud objektid ja millised on kitsenduste ulatused. Ja võib-olla see kolmas huvitav on tehnovõrkude talumise kalkulaator, ehk kui üle maatüki lähevad kõrgepinge liinid, näiteks siis on maamanikul õigus taotelda tasu tehnovõrkude talumise eest. Ehk seal samamoodi maatüki tunnus saab sellise tabeli, et kui suur on see pindale ja kui suur on see tasu suurus, mida on võimalik taotleda. Lisaks on seal sellise maaomaniku meelespea, mis vastab näiteks küsimustele, et mis on maakataster ja mis on kinnistusraamat, kinnistu katastriüksus. Ja kuidas toimub maa toimingud, katastriks moodustamine, jagamine, mis asja on katastripida märkmed, kui on piirivaidlus, kuidas siis toimida, tasub vaadata. Ja laiemalt vaadates, kui nüüd vaadata temaatisi kaadrakendusi, väga palju erinevaid vaateid maa tükile, ka ajalugu, fotoladu,
katastriarhiivi dokumendid, geoloogia mullakaart ja need temaatilisi rakendusi on seal tõesti üle 30 ja kihte on, nagu enne viidati, on sadu erinevaid, et mida, mis võivad siis seda üksus puudutada. Eks siin on üks vaade nüüd sellele maamaniku näiteks fotolaost, et üks maatükk neljast suunast. Siis teine sükkane kasutaja grupp võiks olla geodeet, maamõõtja, kellele on kättesaadaks tehtud geodeetiste punktide andmekogu. Siin on kolm vaadet, nüüd on detailvaade, siis on fotod sellest punktist ise ja siis krokiid, et kuidas punkt looduses üles leida. Või siis geodeese kalkulaatorid, kuidas saab erinevate koordinatsüsteemide ja kõrgussüsteemide vahel andmeid teisendada. Ka see koordinaate teisendaja LS97V84 on masin kasutatav. Ehk saab ette anda tabeli ja saa annab sulle vastuse vastu. Või siis näiteks, kui maamõõtja läheb kuskile mõõtma geodeet, siis ta saab oma selle mõõtmispiirkonna kohta sealt kaardi rakendus otsa alla laadina ka tassukse piirid ja geodeetsed punktid, näiteks autokäidi formaati. Geodeetidele on tulemas siis ka selline uus arhiivi moodul, kus siis saavad kättesaadavaks skaneeritud kaardi rakendusega teisjate tööde aruanded. Siin on ühe näitena toodud üks, kas ta oli 1977 vist Kärdla keskkooli tööõpetuse kasside juurdeehituse maa-ala tehnovõrkude koondplaan. Ehk siis neid saab hakata maakondade kokku otsima, alalaadida, tutvuda nende materjalidega. Järgmine sükka grupp võiks olla ajaloo ja kodulo huviline. Siin nüüd on välja toodud rida temaatise kaadrirakendusi, nagu ajalised kaardid, kohapärimus, kultuurimälestised, fotoladu, pärandkultuur ja ristipuud. Et need iga rakendus sisaldab suures koguses väga sükseid detailseid ja huvitavaid infot, näiteks kohapärimus, seal on inimesed käinud külas külla talust allu ja rääkinud inimeste ja küsinud nende käest, et rääkige, mis siin nagu olnud on, mis see kivikuhi on, mis selle puu on, kes selle auguse kaevas, videod, helid, fotod, kirjandusmuuseum on hästi suure töö ära teinud. Ja noh, näiteks ajalised kaardid. Siin on ühe mõisa keskus, siin on näha ka kartograafia ajalugu, et kuidas on kujutatud kaardi peal ühte sama kohta läbi aegade ja kuidas aga see ümbruskond siis on muutunud läbi aja, et milline nägi minu piirkond välja 10, 100, 200 aastat tagasi. Saab siis neid kaarte vahetada võrreldusel. Kindlasti loodushuviline. Need kaardirakendused töötavad ka mobiilis, et kui ma lähen loodusesse ja loodetavasti on mobiililevi, siis ma saan ka looduses neid näha oma asukohta kaardi peal ja leida neid kohte tutvuda nendega ka koha peal. Siin on ka siis rida välja toodud, aga tegelikult seda infot on rohkem seal. Oma geoportaali ootame ka infosüsteemide arendajaid, nii avaliku sektori süsteemide kui ka erasektori. Me näiteks integreeritav aadressi otsing innad, mille kaudu on võimalik panna siis kodulehtedele siis või infosüsteemides aadressi otsing, mis tagastab siis siestatud stringi alusel ajakohased aadresse otse aadressi süsteemist. Kas siis kasuta liidesena või siis masinloetaval kujul kasetteer teenusena. Või siis väga populaarsed on aluskaardid teenuse kaudu, VMS teenuse kaudu või VMTS teenuse kaudu. Et väga paljud riigi erasüsteemid, kus on kaardirakendus, kasutavad aluskaarte, mis siis tulevad maameti serverist teenuse kaudu. Et seal siis võib olla ka mõni autokäedi kasutaja või muude, kes käed tartvorga kasutajad, et saavad kõik need kasutada. Ja on ka leht, kus on viidatud erinevad võimalused, kuidas siis näiteks kaardirakendus või mingit süsteeme kasutada, et annan X-i koordinaat, see on teada, mis maatükki peale see koordinaat paar jääb
või erinevaid niisuguseid päringuid on sinna kirjeldatud, neid siis võib kasutada näiteks Excel tabelis, kuskil saad mingid info kohe süsteemist välja pärida. Andmetöötleja näiteks on olemas mingist ammusest ajast mingi Exceli tabel, kus kohas on aadressid või koordinaadid või mingisugune muu asukohti info ja ma tahaksin saada sinna taha nüüd tänapäeva aadressid, kus kohas see asub, ma tahan kaardile saada, siis on võimalik see Excel tabel üles laadida, määrata ära, mis väljas, miks parameetrid on ja siis süsteem proovib parima oskuse järgi leida vastet nendele kirjetele ja siis no, sa võid mitu korda ka seda siis täpsustada seal ja leida siis tänapäeva aadressid vanadele aadressidele külge. Ja kindlasti andmetöötlejale on oluline avaandmed, et erinevaid maameti poolt toodetavad andmed on võimalik alla laadida ja siis vastavalt oma soovitele ja nägemisele neid kasutada, muundada, analüüsida, kokku panna, kleepida, liimida, kõike teha. Kindlasti võiks geoportaaliga vaadata õpilased, üliõpilased õppejõud. Erinevate teemade kohta on olemas seal küllaltki detailsed kirjeldused, kuidas mingid asjad töötavad või mis on Eesti geodeetiline süsteem või kuidas on üles ehitatud kaardilehtede süsteem. Aadressi andmete käsiraamat väga detailselt kirjeldab aadresside olemust ja süsteemi. Kindlasti avaandmed, metainfot, andmete kohta hästi põhjalik andmekogu info saamiseks. Planeerijad, arhitektid, projekteerijad, detail ja üldplaneeringutest täna juba räägiti, aga kindlasti mõjutab planeerimist ja projekteerimist ka lennunduskaart, mullastik, mürakaart, soojussaared, ülehõttusega alad ja nõnda edasi, et see info on seal kõik kätte saadav. Avaliku sektori töötajale leiab sealt info lisaks sellele, mis on aga avalikult kätte saadav, ka info virtuaalkontorite kohta, kuidas taotleda ligipääsu, millised teenused me pakume, kasuta põhised õigused, kes mida näeb, ministeeriumid, kohalikud omavalitsused ja ka ametid, Muinsuskaitseamet, Maanteeamet, RMK kasutavad neid süsteeme. Siis võib eraldi välja tuua nüüd siukse uue tegelase kaugseiraja ehk EstHub teenused, mis on meil tulemas koos XGIS-2 uue täienduse paketiga koos ehk siis selle aasta lõpus järgmisest alguses, kus ka XGIS-is saab hakata siis vaatama satelliitfotosid, aegridasid ja neid siuksed, no, nad on siis ei ole nagu toorandmed, nad on natuke illustatud, et saab neid alle laadida sealt, et siukene reklaam. Ja kindlasti ootame sinna ka väliskülalisi sellepärast, et enamus valdavasa sisust on saadaval ka inglise keeles, nii sisulehed kui ka kaardirakendused. Ja geoportaal ja kaardirakendused on ka mobiilisõbralikud, ehk neid siis saab ka kasutada, kus iganes sa parajasti viibid. Lühidelt siukene ülevaade. Aitäh! Sulevil, kuidas ajaloo ja koduloo jaoks kaartide valdkonnad kujunevad, et siin küsitakse konkreetselt, et kas näiteks allvee arheoloogid saaksid ka merepõhja kaardid? Merepõhja kaart osaliselt on olemas merekaardi rakendus, mida siis kus kaudu on veedete ameti merekaardid kätte saadavad seal, kui nüüd mõeldakse neid sonaripilte või seda põhjamudelit, siis ja, kui veedet ametil on olemas, teenusena saame X-kissi ka panna. Et Muinsuskaitse ametil on, ma tean, plaanis neid laevavrakkide sonaripilte sinna teenusena panna juurde.
Siis on hästi põletav küsimus siin, kuidas geoportaal meil koormusel vastu peab, et ortofotode avalikustamise oli saanud päevi ortofotodele ligi ja portaal oli pidevalt maas. Geoportaaliga ei olegi nii väga häda, on häda selle X-Kissi teenuste poolega, mis on meil pea 10 aastat vana ristvara peale, mida uuendamist me nüüd plaanime siin järgmine aasta. Aga jah, kui muidu on päevas kuskil 6000 sellist unikaalse kasutajat sinna geoportaali, siis kui see ortofoto uudis tuli, siis oli neid 12 000 ja poole suurem koormus, et vaadake siis korda mööda või... No siin on ka küsimus, et on päevi, et noh, öösel peab ka minna. Kas on olemas radoonikaart? See on nüüd, X-ki siis seda ei ole, tõenäoliselt on ta keskkonnaregistris olemas, et me ei ole seda sinna veel pannud. Ja siis on küsimus, kes on mulla kaardi aktiivsemad kasutajad? Ei oska kahjuks vastata. No, omast kogemuselt võin täpsustavalt see juurde öelda, et kindlasti kinnisvara hindajad on kes seda kasutavad. Ja jah, seal on üks komponent kinnisvara hinna kujunemisel.